Tayta Arguedas. Llaki llaki purikushayku, chiri khutu sunquykuwan. Ripusqaykimanta pacha, puñukusqaykimanta pacha. Kaqlla imapas, uman k'ullukuna, sarunchaqkukuna, kaqlla, kaqllapuni. Allqukunapas uyarikunkutaq, huk'uchakunapas ayqirikunkutaq. Paykunaqa manan upaman tukuspa, wank'uman tukuspa kaqllapuni kanku, saqra hina kanku. Manan wanankuchu, manan uyarikunkuchu. Mayukunapas yawarchakushanku, urqukunapas thunipakushanku. Weqenku atipasqan, llakinku atipasqan. Kutikamuy, tayta Arguedas, rikch'arikamuy, tayta Arguedas. Qanwan kuska qaparikusaqku, qanwan kuska hatarikusaqku. Ama hina kaychu, ama chhaynachu kay, rikch'arikamuy, hatarikamuy. Ñataq watan watan puñupakushankiña, ñataq tuta p'unchaykuna samakushankiña. Chaychu mana hatarikuwaq, chaychu mana rikch'arikuwaq. Atuq hina hukmanta wichayman urayman. Asnaq aychata aqtupakuspa, millapakuspa puriykachasun tayta Arguedas. Añas hina pacha wayq'ukunapi hisp'apakusun qhilli sunqu runakunapi. Tayta Arguedas, kunturkunapas rit'i hawankunapi ch'urunku haya hayallaña suyapayasunkiku. Pumapas rawrariq qallunwan kirunkuna sayariq suyasunkiku. Chaychu mana hatarikuwaq, chaychu mana sayarikuwaq unaypaq wiñaypaq tayta Arguedas.